ТӀаккха шоллагӀа долаш дола баб, باب هل على من لم يشهد الجمعة غسل من النساء والصبيان وغيرهم. ПӀаьраска дийнахьа рузбане хьа мел воагӀача сага лувчар суннат да. Парз дий хьогӀ, деций хьогӀ яхаш дола хаттар доагӀа, хӀанз цу тӀехьа ӀодоагӀача хьадисо хьаоттадаьд из. Амма бакъда рузбане боагӀаш боацаш, цӀагӀа багӀаш кхалнах ба-кх, бераш да-кх, лаьш ба-кх, унахой ба-кх. Официально пӀаьраска дийнахьа лувчар суннат да царна, е суннат дац царна яхаш дола, е хаттар да из. وقال ابن عمر, аьлар йоах Бухаречо: إنما الغسل على من تجب عليه الجمعة. ПӀаьраска дийнахьа лувча везаш вар-м рузбане хьавоагӀаш вар мара вац. ТӀаккха ер, масала, Сахьихь Бухарес вай хьадисаш мишта доагӀа? Шин тайпара доагӀа вай укхаза чу. معلقات البخاري аьле оал вай. Номер латташ, иснад хьадийца хьадоагӀаш дар дий, из мара дац вай хатта сахьихь долаш латташ дола Бухаречун хьадис. А ер укхо хьадоаладаьд, дайца а болабеча хьадоаладар-кх укхо. МуӀаллакъ яхар, е къамаьл хьадеш волча равес, дай Ӏо ца болабеш, хьалла къамаьл даьчун къамаьл хьадувц-кх. А Бухаречуни Ӏабдуллахь бин Ӏумара юкъе кхо саг ма вий, ва. Эггара кӀезигагӀа ши саг нийсвала везаш ва. ТӀаккха ер муӀаллакъатул Бухари оал. Но амма бакъда, укх жайна чу хьадоагӀаш мел долаш дола, муӀаллакъ долаш дола хьадис сахьихь да. ХӀана? Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо хьабелгалдаьд уж цхьаькха жайна чу, ТагӀликъут-ТаӀликъ аьнна жай даьд цо, йиъ том йолаш. Укх Сахьихь Бухаре чу хьадоагӀаш мел долаш дола, муӀаллакъ долаш дола хьадис сахьихь долга, иснадаш хьакхоллаш хьабелгалдаьд цо цхьаькха моттигашка гӀолла. ТӀаккха каждый муӀаллакъ укхун сахьихь да. Далила доаладу ер, Бухаречо фикъхӀ хьадоаккхаш далила кхолл цо ер. Ӏабдуллахь бин Ӏумара мазхӀаб из да йоах цо. Ер вай мазхӀабагахьа керттера жоп ер да: рузбане хьавоагӀаш волча сага мара дац из. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني سالم بن عبد الله أنه سمع عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يقول. Ӏабдуллахь бин Ӏумара оалаш хезар сона, йоах Салима, Салим укхун воӀ ва-кх. سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من جاء منكم الجمعة فليغتسل. Рузбане хьавоагӀаш вар лувчалаш. Вот укхазара даьккха фикъхӀ да из Ӏабдуллахь бин Ӏумара, значит, рузбане хьа ца воагӀар лувча везаш вац тӀаккха, аьнна цо хьакхетаяь оагӀув я из. ХӀана аьлча укхул хьалуш дола мафхӀум иштта ма дий хьа, рузбане хьавоагӀар лувча веза аьлча, ца воагӀар-м лувча везац яхаш дола мафхӀум доагӀа цунна хьа. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم. ПӀаьраска дийнахьа лувчар важиб да кхийна мел волча сага. Я, Даьла, важиб, цхьаькха моттигашка хьакъун аьнна доагӀа, а важибун яхар парз яхар ма дий. Хьакъун яхар парз яхачох ма оалий. Укхун маӀан фуд? ЦӀена никъ ба из, бизза никъ ба из, са суннат да из яхаш дола маӀанаш да. Парз яхаш дола маӀанаш дац аьнна, укхун хьатӀаденад ШафиӀийчо. Амма бакъда шоллагӀа болча Ӏаламнаха хьадис захӀире дитад, парз да пӀаьраска дийнахьа лувчар. ТӀаккха укх хьадисо рузбане воагӀе а ца воагӀе а ма йоахий. А хьалхарчо йоахар рузбане хьавоагӀар лувча веза. Иштта кхетадаьд из Ӏабдуллахь бин Ӏумара. Цудухьа доаладир из Бухаречо, юхьара Ӏабдуллахь бин Ӏумара фикъхӀ ер да, укх хьадисашкара укхо хьадаьккха долаш да. Рузбане хьавоагӀаш вар лувча веза, ца воагӀар лувча везац. Мухьталим хӀана аьлар цо? Рузбане хьавоагӀаш, хьава парз долаш мел латтар лувча веза. Значит, кхалнах лувча безац, бераш лувча безац, унахой лувча безац, лаьш лувча безац яхаш дола маӀан даьлар цунна хьа.